Mejuah-juah man bandu kerina orang tua kekelengen kami Zaitun, amin i ja pe kam kerina ringan. Salam sehat selalu, kekelengen Tuhan Dibata tetap nemani kegeluhenta kerinana. Mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami kam demi pusu perukuren kami alu katandu, gelah alu bage reh tangkasna kebenaren katandu man kerina kami anak-anakndu, terkhusus man kerina orang tua kekelengen kami Zaitun. Ipasu-pasundu kegeluhen kerina kami anak-anakndu, Bapa, gelah alu bage katandu jadi gelemen kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 1 seh 11. Mari ras-ras kita mperdiateken kerna kata Dibata enda. Ananias ras ndeharana Sapira. Tapi lit me kalak si deban gelarna Ananias, ndeharana si Sapira. Idayakenna tanehna selambar, tapi ibunikenna deba tukur taneh e. Sada bagin iberekenna man rasul-rasul, ndeharana pe meteh kerna si enda. Jenari isungkun Petrus ia nina, "O Ananias, engkai maka ipelepasndu? Iblis engkuasai ukurndu, seh maka ibualindu Kesah Si Badia alu muniken sada bagin tukur taneh e? Kam kap empu taneh e, ope denga idayaken. Janah kenca idayaken, duit e pe ate-atendu mpergunakenca. Dage engkai maka turah ukurndu erbahan si enda? Labo manusia si ibualindu, tapi kam enggo erbual man Dibata." Kenca ibegi Ananias kata e, minter ia mbulak dingen mate pe. Mbiar kal kerina kalak si megi kejadin e. Jenari tedis piga-piga anak perana si i je, ibalutina mait e, ibabana ndarat guna ikuburken. Kira-kira 3 jam kenca si e, reh ndehara Ananias ku bas. La ietehna kai si enggo jadi nandangi perbulangenna. Nina Petrus man bana, "Kataken man bangku, tuhu kin enda ngenca tukur taneh si ialokenndu ras perbulangenndu?" Erjabap ia nina, "Tuhu." Ase me ergana. E maka nina Petrus man bana, "Engkai maka ersada arindu ras perbulangenndu ncubai Kesah Tuhan? Nehenlah, kalak si enggo ngkuburken perbulangenndu tedis i lebe-lebe pintun, kam pe ibabana me ku darat." Rempet mbulak Sapira ku nahe Petrus jenari mate. Asum bengket anak perana ndai ku bas, idapetina Sapira enggo mate. E maka ilanjana ndarat jenari ikuburkenna deherken perbulangenna. Mbiar kal kerina perpulungen e, bage pe kerina kalak si deban si megi kejadin enda. Sibar e me kerna bahan renungenta enda. Orang tua kekelengen kami Zaitun si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Temanta ngatakensa ola erbual man Tuhan. Berarti harus jujur. Bujur. Kai kin ertina jujur ntah pe bujur? Kepeken ertina lurus hati. Ikhlas, tidak berbohong, tidak curang, menekankan pentingna kesesuaian dan kebenaran dari perkataan atau perbuatan. Kejujuran adalah sifat Tuhan. Tuhan adalah kebenaran. E maka, kai si berlawanan ras kebenaran e kepeken dosa i lebe-lebe Tuhan Dibata. Kejujuran tidak datang dari luar, melainkan datang dari dalam diri sendiri, e mekap mengakui kebenaran Allah. La ngena ate Tuhan kalak si perguak, tapi ngena atena man kalak si ngkunduli cakapna. I bas Kuan-kuanen 12 ayat 22, adi bahasa Indonesia ngatakensa, "Orang yang dusta bibirnya adalah kekejian bagi Tuhan, tetapi orang yang berlaku setia dikenan-Nya." Erkiteken kai? Tuhan Dibatanta e badia. Kejujuran, kebujuran e mekap biak Tuhan Dibata. La ngena atena kita ngerana e erbual. Janah tentuna pe memang pas nge. Kita enda nggeluh i doni enda lit kerina proses si harus idalani kita. I bas kerina proses si harus idalani kita, kepeken erpala-pala kita, gelah kegeluhenta e nggeluh alu bujur i lebe-lebe Tuhan Dibata, nggeluh alu badia. Proses si nihadapi kita, uga carana? Tentuna memang harus mbue erlajar arah Kata Dibata, ngasup ka kita ngkuasai dirinta. Enda nge pentingna siakap i bas kita reh rembakna kinitekenta ku Tuhan Dibata. Orang tua kekelengen kami Zaitun, arah bahan renungenta enda nuriken kerna perbahanen si Ananias ras Sapira. Kai kin si nilakokenna? Kepeken si nilakokenna e mekap idayakenna tanehna selambar, tapi ibunikenna deba tukur taneh e. Iberekenna man rasul-rasul. Alu perbahanen si bage, kepeken kalak enda enggo mpelepas Iblis engkuasai ukurna, semaka ibualina Kesah Si Badia alu muniken sada bagin tukur tanehna e. Kai nge si terjadi berikutna? Kepeken minter ia mbulak dingen mate, baik Ananias bage ka pe ndeharana Sapira. Petrus, ajar-ajar Tuhan Yesus, itehna kerna perbahanen kalak enda. Ertina, arah Kesah Si Badia si la teridah e pe, ntah pe buni-buni denga pe, banci idah kepeken, ipetangkas Tuhan Dibata kepeken. Aminna banci saja manusia la iteh kerina kai si terjadi i bas pusuh perukurenta, tapi Tuhan Dibata tangkas kerina man bana. E maka kepeken harus kita metenget, gelah ola kita erbual, ntah pe kita kepeken pelepas Iblis engkuasai ukurta. Semakana ibuali kita Kesah Si Badia alu muniken kerina kai si lit i bas pusuhta. Dibata kepeken si metehsa kerinana. Tujun i bas PA Zaitun minggu enda, ngatakensa gelah Zaitun tetap ndalanken kebenaren i bas geluh, alu la erbual man Tuhan. Tentuna marilah orang tua kekelengen kami Zaitun. Sekali nari, erpala-pala kita guna ndalanken sue ras Kata Dibata, gelah sidatken kita ketenengen geluh, kemalemen ate, tentuna ola kita erbual. Erkiteken adi erbual uga pe la teneng pusuhta, bagi si ingetken i bas Jesaya 32 ayat 17. Nina Kata Dibata, erkiteken kerina kalak ngelakoken si bujur, e maka lit kedamen ras ketenengen serasa lalap. Adi bahasa Indonesia nina ngatakensa, "Di mana ada kebenaran, di situ akan tumbuh damai sejahtera, dan akibat dari kebenaran ialah ketenangan dan ketentraman untuk selamanya." Luar biasa, adi enggo sieteh kita kerna kebenaran Kata Dibata enda, semakana tuhu-tuhu kita selaku anak-anak Tuhan Dibata tetap nggeluh alu kebujuren. La kita erbual, erkiteken Tuhan Dibata ietehna kerina i bas pusuh perukurenta. Malem tuhu ateta i bas ndalanken kerna Kata Dibata bagi si ngena atena saja. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Bapa, gelahna katandu enda pegegehi kerina kiniteken orang tua kekelengen kami Zaitun. Bage pe bahandulah tetap sehat-sehat, mejuah-juah kegeluhen orang tua kekelengen kami enda, rikut anak-anak kempu-kempu si ndauh ndeher i ja pa pe ia ringan. Kam Dibata si tetap lalap njagaisa kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Dibata tetap si masu-masu.